Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Ahora Time Out pa nos un gran honor tin hunto cu nos, nos amigo Edson Kelly cu ta un scout di ekipo di Kansas City Royals. Por cierto cu nos bay conversa awe riba su tarea y su trabaonan cu ta haciendo y ki ta e perspectivanan cu tin. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina aki ora nos bin bek nos ta conversando cu Edson Kelly. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Edson Kelly. Edson, bon tardi. Tardi, kon kosta? Ah, bon mes. Na man di e frialdad ku ta haciendo di for. Increíbel. Tende, hermano. Kon bai ku e muchanan ku abo ya firma? Um, ja, ta bayendo bon. Mi tin um, Sean awor aki na San Domingo. Sean ta bezig ta matando e liga basta bon. Tirando 91, 92. Wow. E ta top 93, 94. Um, bon secondary. Nan ta hopi contento con ele. El a sali pitcher di luna, di luna di juni. Dus e ta bayendo bon y mi ta kere ban wak kita e pasa. So nos tin un, un luna y pa, un par di siman prome que campeonato caba. Dus e ta bayendo bon. Dus mi nan tin nada di kere di dje. Traha duro, su work ethic ta tremendo mes. Dus danki Dios ta bayendo hopi bon. Bo sa dado momento mas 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 les algo bo sa den den su desaroyo el a mane mane hay un drawback pero mi ta contento loke bo ta bisando mi kinan su stop speed ya a subi su secondary pitches nan ya ta birando miho of ta hopi mas miho di loke ta haci ta indicativo cu Sean ta preparando su mes pa bira un di e bon pitchernan. Sí, nan ta compar'el cu Zack Greinke. Wow. Dus loke nan kier di dje ta cu e ke tira e recta mas. Esey nan kier di dje. So nan ta pensa cu su recta lo bay develop den 96 pa 97, pero su secondary stuff, su sinker, su curva, su slider, su curva, Manera nan ta bisa e ta un show pitch, e ta e ta show e, pero su su put out pitch ku e ta saka bo out kuné ta su slider. I i esei ta un un su arma mortal, su kambio ta bon, e ta tira un un cutter tambe, dus e e tin un variashon basta amplio, dus e ta bayendo bon, dus un kos nan ke pa yena mas, su skoudernan mas, pero esei ta bo mesa, awor e tin diesocho aña, dus Poco poco esey su desaroyo lo subi. Pues un par aña atras mi a entrevista Sean personalmente. El a mustra mi mucha hopi disciplina, pa cuminsa, y mi di con e brother, si bo ke logra den e deporte aki, scucha loke bo coachnan ta bisa bo. Scucha loke nan ta bisa bo, pasobra por algo sera cu nan ta coach, nan sa algo mas cu nos. Y si bo scucha y haci loke nan ta bisa bo, bo por bira un di e prospectonan grandi riba Monticulo. Un biaha mas pa Aruba, pasobra cu antes, Edson, bo sa esey hopi bon, nos Aruba ta ta produci pechi, masha picher mes. Cuanto tempo nos tin si produci un seti te ultimo? No, no, sigur, sigur. Mi ta kere cu. eh, tirando su, su stop. Dus, no ta contento con ele. Pero ta bom toque tema, Claret, sobre manera awor aki aki, januari, Kòrsou tambe kibra record en cuanto pelotero ta ser firma. Hopi gana tambe awor firma. Pero nos tin cu para keto. Major League Players Union a bringa cu union hunto cu e Major League e owners nan a bringa pa e salario di e minor leaguer nan subi, no? Berdad, e salario di e minor leaguer nan subi, pero e doño nan ta corta den otro pelotero. Si bo wak bon, awor aki bo mag tin solamente 168 hungador den minor leagues. Y pa otro aña, nan tin, nan tin pensa di baha. Y baha esey na cuanto, na cuanto bo ta calcula nan ta bay bahele? Na 160. Aki gay nan ku yega San Domingo y proof bo mes di bia. Si bo no yega proof bo mes, abo ta deporta bay afo. E, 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 e como ta bisa, e porta e pelotero latino, e, e, e pelotero di Caribe, poco poco ta cerrando. Wow. Pasobra bisa cu Major League Baseball na e momentonan aki ta concentrando hopi riba college baseball. Correct. Bo wak tambe cu na na corta den e draft, no? Pa, pa tempo na ya bo ta ya 40, 50 round den draft. Awo ta 30 round so bo tin den draft. Dus bara, e, e union a bringa, e salario subi, pero e doño na corta den aantal peloteronan. Si bo wak bon, varios team tau tin dos team rookie na Arizona of na Florida, dos A class, double A, etc. Tur a wòrdu kòrtá na unu. Ke men awor aki e gana ku ta ku ta firma, bo tin ku yega probechá òf bo ta bo ta bo ta bira out and out. Wow. Televidente, laga nos bai pa un time out kortiko asina ki nos bin bèk nos tin mas ku Edson Kelly. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Señor Edson Kelly, cu ta scout di equipo di Kansas City Royals. Bo sa, Edson, cuanto, cuanto tempo bo tin Sean caba bou, bou di bo, bou di bo hala nan, ahí pone asina? Sa ki su primer temporada, su primer temporada na Dominicana. Su, su primer temporada na Santo Domingo? Si, si. Wow. Bo, esei ke mi nan, nan ta scope, nan ta scope basta bon. No, si, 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 si. Bo ta wak, manera bisa bo, e salario di minor league nan a subi, pero como ta bisa, bo ta wak e, e, e aantal cuponan cu tin, no? Dus awor aki por ta mi por yega firma un guy, firma un center fielder, ok, tin lugar p'e. Awor aki pa nos firma un guy nos tin cu yama San Domingo, yama hefe, hey, wak si tin roster spot. Si no tin roster spot, no, no, nos no por firma niun hende. He he, Jesuse. E ta bira un tiki dificil pa nos muchanan yega e ora ei. E ta bira, e ta bira dificil. E spring training nan a bisa nos, mi ta kora kla kla e, e, e palabra di Chino Carajilla, ku ta e, e senior player development, el a bisa e, e porta, e pelotero latino poko poko ta serando. E tin rason. Sí, e ta serando pasobra ya, ya, mi no ta di akuerdo. Mi no ta di akuerdo di esau pakiko. Pasobra ku Santo Domingo ta span de kroon den nan, nan tin masha hopi men hende firma, pero e muchanan aki ta hinando nan alma i kurpa den e deporte. Si bo firma un hende, dado momento pasobra bo tin mester dje i e tin e kalidat ku abo tin mester dje. No sé, esei ta berdad. Kon bo ta wak, bo ta bo ta bira peloteronan di Venezuela ku Santo Domingo ta bai tin preferensia riba e Rubiano, of yu Kòrsou mes bo a bisa por ehemplo. Pues kon bo ta bai wak, pasobra nos ta konosí den Karibe pa develop lat. Ke men nos nos ta desaroyá mas lat ku por ta e gainan ku ta na Venezuela ku Santo Domingo. Pero esei ta bai ser un tiki difísil, pero sin sin duda algun yanüari awor aki Kòrsou ta kibra rèkòrt di di kuantu peloteronan ta firma. E hopi kontento pa esei pa nan. Wow, wow. Edson, bo ta metí den den mundo akinan. Kiko ta pasando aki na Aruba? Kiko nos mester hasi pa pone nos bek kaminda ku nos tabata ta? Pasobra nos tabata riba un tempu. Osea, bo toka un tema ku mi ta hopi huiverig ki mi ta kontestá. Pasobra bo ta duna krédito na e coachnan ku ta hasi trabounan voluntario, pero dado momento bo tin ku para keto i bo tin ku di parti mi ta kere di Little League of ABA, ken ku ta dirigente, bo tin ku kuminsá upgrade bo coachesnan. Bo coachesnan no por keda pegá den tempu. Anto einan nos ta pegá i e desaroyo di beisbòl ta pegá pasobra beisbòl a kambia. Beisbòl no ta beisbòl di dies aña pasá mas. Awor aki tin hopi asina hopi aparato, asina hopi kos ku ta hasi e beisbòl asina moderno. Ku, por ehèmpel, mi ta daba un voorbeeld, mi ta vòlg un pelotero na Aruba, siman pasá mi a pone un blast. Mi hefenan kier pa mi pone blast riba dje. Kiko ta un blast? Blast ta pone un computer, bo ta put'e e bate abou, na e nop dje bate. Anto e gai ta bati su BP. Ora ami yega cas, ami tin cu download e data, anto e ta mustra mi di un grafiek con con e scorenan ta di e di e swing dje gai. Ke men Si e ta kòrá, ta below average, e tin un tra riba dje. Si ta gel, e ta averahe, si ta bèrdè, e ta riba averahe. I, i hopi biaha bo ta wak ku tin tin ègt ta kere den e koño, no? Ke men e, e beisbòl ta asina moderno ku nos tin ku sigui ku e beisbòl. Nos no por keda pegá den tempu. Nos keda pegá den tempu, nos mas atras nos ta bai. Mi ke sa bo dal e klabo riba kabes. Nos desaroyo... Nos des... No, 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 mi ke men, nos tin ku papia, ora ku tin ku papia bèrdat, no mester papiele. Pasobra ku dado momento, esnan ku sa mitá, nan ta span de kroon, nan ta disidí ki ta pasa, siendo ku nos mester e otro mitá aserka, si nos kier bai kompetí, no bai leu, kompetí ku Kòrsou mes den dado kaso, ku si a disidí dado momento di profeshonalisá e preparashon di e muchanan di beisbòl. No, exacto. Si bo, si bo, si bo ta, si bo tin un baseball di 10 aña pasá, ku bo ta fili un rol en tal manera, bo tin ku kòrda ku awendia tin hopi kos pa bo firi un rolling. Bo pianan mester lihé, bo braso mester ta lihé, bo mester tin balans, bo tin kontrol di bo kurpa. Si nos no tin, si nos tin, nos ta pegá 10 aña patras k'esei, E mucha ta keda siña filia e rolling malo. Dus bo tin ku upgrade bo coachnan. Bo tin ku trese hende dje afó, duna nan les, laga nan upgrade. Pasobra nan ta esunnan ku tin direct contact ku e pelotero. Ta nan ta yuda e pelotero bai padilanti. Bo wak Kòrsou, Kòrsou ta ganando kampionan mundial konstant. Wak, nan tin akademianan. Bo tin Jurendel de Caster, un voorbeeld ku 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 a hunga Grandes Ligas. Bo tin Carlton Dahl ku a hunga Triple A ku Cincinnati. Bo tin e gainan aki ku ta yudando e beisbòl bèk na Kòrsou. I esei ta hasi ku nan ta bayendo dilanti. Pasobra ora e timnan haya e gainan aki, ey, nan ta train kasi tur dia kaba den nan akademia. Entonces e gainan aki ta adelantá ku bo kompará ku e gainan di Aruba. Edson, mi ta contento cu bo ta bin cu tur e puntonan aki, bo sa no? Pasobra cu a bira tempo berdad pa upgrade. No upgrade e saber di baseball, pasobra e baseball a keda mesun cos. E weganan, e sistemanan di hunga, of lain por esaki, e reglamentonan ta mesun cos. Pero e saber con pa saca un beneficio for di un rolling, con pa saca un beneficio, con bo ta coge un rolling pa saca un auto mas lihe, con bo ta saca bo bate mas lihe, ki swing bo mester tin dependiendo bo edad, bo curpa, tur eseinan ta algonan cu nos no ta ser E tren riba dje. I a bira tempu pa nos prepará, manera bo a bisa ei, prepará nos téknikonan riba un nivel hopi mas altu ku loke nos tin awor akinan. Pasobra loke nos tin awor akinan no ta produsiendo loke mester. No, korekto. I si bo wak bo, no, awor aki nos ta usando radar, ora nos nos midi picheo, riba e radar kaba ta bin ku e spin rates. Ke men, asina moderno beisbòl a bira, ke men awor bo bo gun Bo ta bai veld, e guy ta tira bo un recta 87 miya, por ejemplo, spin rate riba 2000 caba. Ke men, e radar tin e spin rate in cada den e gun caba. Asina moderno baseball a bira. Increíbel, increíbel. Wow, wow, wow. Bo sa, Edson, nos por sigui basta riba e punto aki pasobra ta, segun mi, e ta, e ta, e ta, e ta e solucion pa nos baseball aki na Aruba. Kisas hende ta kere den, pero e ta e solucion. E mi ta, e djaki nan kaba, Edson, mi ke desea bo tur klase di éksito, nos amigo Sean tambe, i tur otro ku bo tin firmá, pasobra mi sa ku bo tin mas, i bo ta trahando ku mas tambe. Ojalá ku nos por yega bèk kaminda ku nos ta. Ojalá ku dado momento nos dirigentenan di deporte por hinka plaka kaminda ku mester hinka den e sentido aki. Desaroyá e téknikonan ku nos tin, ku ya ta hinkando tempu, ku ya tin sierto nivel kaba, ban upgrade nan. Ban pone nan mas grandi, ban pone nan awita e e parti grandi, e picture e picture grandi di beisbòl pasobra ku loke nos ta produsiendo aparentemente ta keda pegá na kaminda. Edson, un miyon di danki hermano. Danki pa bo pa bo loke bai a trese awe. Ba revoluciona mundo di beisbol awe. Tene mi palabra. Awe den Time Out nos amigo Edson Kelly, coach di scout di ekipo di Kansas City Royals. Danki, Edson.